Nyob zoo na ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav coj peb mus saib cov me nyuam Hmoob toj siab ncaws pob tawb ua si na. Me nyuam Hmoob toj siab lawv ncaws pob tawb mas ncaws lom zem kawg nkaus, leej twg swb ces nyuam kab li no na. Es kuv yuav coj peb mus saib thiab seb nws ho yuav ncaws tau lom zem thiab zoo saib thiab ho txaus xav luag npaum li cas. Peb cov nyuam Hmoob toj siab yeej ib txwm ncaws pob tawb ces rau khau phem phem li no xwb na. Tsuas yog hais tias ob kam las kais lawv kuj yog lam ncaws ua si xwb los nej txhob xav luag thiab na. Ces peb no ces plaub ces neb nyuam kab ntej xwb mas. Los na. Ua cas tsuas pom kev haib kawg yog. Peb cov me nyuam Hmoob toj siab na, ncaws pob tawb ua si lig kawg. Tsam no twb rau ntuj zuag tab sis tseem xav ua si ncaws ua si pliag na. Tab sis tsam no peb yuav so, lwm hnub mas thaij nej saib ntxiv na. Nyuam Hmoob npab nauj, Hmoob toj siab nyob deb, ces ncaws ua si no xwb na, sab kawg li lawm.